kajingya batekam Chief Executive Member uba penyai sing CM ula pentip bahapo kalama ka Khasi Hills Democratic Front ka Kongres kan yo Deputy CM uba penshingan NCM bat uwe UEM bat kumju ya kashuki Deputy Chairman. Laitna kini barok kikam EM bat daki MDC ke NPP. Kumba ngila Effenbeck kakam Deputy CM ngila ya Railang ban IT haiba PNC. Tekiwe nampak yo ban develop YP baru nama ka file kadang le indala yo ka approval dengan sa ai pat dengan sa share pat baru kini list joki Arnold akan ka isi komiti ni dan arteli ki pusaka legislative kalau khat lai baru teki ki bamdan pat haka isi ke ikaba ngin ai ka assignment yaki ki MDC ki jongi kalong ki advisory committee dan bun haki advisory mdunai kan rio nyotuli but ki badan kam sudah ki advisory committee but andala dep ai assignment ki MDC jongi ki advisory committee kin dan ki terms and condition ya kabakin hab ban hot meeting nama lingba ki advisory committee la ban lum meeting la ban keren kini nuki mat ki ba dekam ki issues ba dekam bat kila pat ban wara ban IG workshop isi takadau kini ki advisory committee ru kilong ba dekam adu ta have keteng iba chance mangna MDC nama hati ke dambakla ka demontas ni yo objective hot ke scrutiny ru la dam te kumbang yo objective long kabiang ngadong sedong te ya ka kubor bakam tikna pila ba bani kendu secretary legislative pila ban shim interview